Inilah negeri tetangga kita, Malaysia. Dahulu dikenal dengan nama Negeri Tanah Melayu atau Malaya. Sejak ratusan tahun lalu, sejumlah kaum migran datang ke negeri ini. Mereka ingin mengadu nasib dan salah satunya berasal dari Banua Banjar. Ampuni dosa, kasih satumat dalam dunia, kilir-kiliran si banyu mata, kampung nang jauh. Konon kaum migran asal Banua Banjar itu setelah lama batanah banyu, baanak bacucu, bahkan babuyut, ternyata generasinya masih ada sampai saat ini. Budaya dan cara hidup mereka pun tak pernah luntur, layaknya sebagaimana di Banua. Cirinya yang paling menonjol adalah tetap berbahasa Banjar. Allah, itu pang jadi sanguku. Mulai lawan bismillah, batis nang kanan kulangkahkan, lalu tawakal Allah. Meski terkadang aneh kedengaran di telinga orang Banjar saat ini, karena dalam berbahasa, mereka masih kental menggunakan dialek daerah asalnya masing-masing, seperti Kelua, Kandangan, Alai, Martapura, Banjarmasin, dan lain-lain. Kampung nang jauh bakal kutuju, amal dan iman sanguku. Keberhasilan dalam kehidupan dicapai oleh generasi ke generasi, mulai dari generasi pembuka hutan hingga menjadi generasi para pemimpin Malaysia. Lebih dari enam orang menteri di negeri Tanah Melayu ini adalah keturunan orang Banjar. Dan lebih dari itu, orang-orang asal keturunan Banjar ini dalam kehidupannya tampak lebih bermartabat. Ada yang menjadi ulama, anggota parlemen, kaum cerdik pandai, sampai peniaga dan petani yang tangguh. Dalam laporan Batiti Bubuhan Kulaan Banjar di Malaysia ini, akan kami turunkan salah satu hasil rekaman kami bertemu dengan seorang tokoh warga Malaysia asal keturunan Banjar. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terlebih dahulu saya ucapkan terima kasih kerana memberi peluang kepada saya untuk berbicara tentang masyarakat Banjar di Malaysia. Masyarakat Banjar ni berhijrah ke Tanah Melayu ni mengikut penilaian yang tua dulu. Dia ada beberapa faktor lah yang menjadikan mereka berhijrah. Satu ialah kerana kekurangan tanah yang subur di Banjarmasin, dan ada juga yang mengatakan disebabkan peperangan, ya, dengan Belanda. Jadi ada di antara pejuang-pejuang ni melarikan diri dan ada yang sampai ke Sumatera atau lebih khusus di Tungkal, iaitu di Indragiri. Jadi berbalik kepada keadaan di Tanah Melayu ketika itu, orang Banjar ni dia datang ke Malaysia ni ialah apabila dibina tali air di sebelah Kerian, iaitu di daerah berdekatan dengan Bagan Serai. Tali air tu irigasi kah? kerian, irigasi. Jadi apabila irigasi dibina di sana dalam tahun 90-an ya, masa itu, jadi British ya, Inggris ni, apabila sudah dibina tali air irigasi ni, hendak ditanam dengan padi. Apabila hendak ditanam dengan padi, mereka berfikir atau mereka nak tahu siapa yang akan menanam padi. Jadi pada ketika itulah mereka nampak bahawa orang Banjar di Kalimantan Selatan khususnya, merekalah orang yang paling sesuai. Sebab mereka sudah bisa, sudah biasa dengan menanam padi di sana. Jadi berlakulah penghijrahan orang Banjar khususnya ke daerah Kerian, macam dijemput. Jadi itulah keadaannya. Itu, dan itulah sebabnya kita lihat ramai orang Banjar berada di daerah Kerian, khususnya di Bagan Serai. Dan yang banyak datang ni ialah kelompok daripada Kecamatan Keluak. Orang Keluak yang ramai datang. Mungkin, saya pun tidak pasti, mungkin orang Keluak ni memang mahir dalam penanaman padi. Jadi merekalah yang datang ke sana. Dan kalau ikutkan aliran orang Banjar tu juga, dari situ khususnya ada seorang ya, peninian saya tu, Saman bin Ibrahim tu, dia memang bisa atau pandai membaca peta. Dilihatnya di sebelah selatan Perak ni ada kawasan yang sesuai untuk ditanam dengan padi. Jadi berlakulah satu penghijrahan daripada Bagan Serai atau Kerian itu, mereka datang. Tapi mereka datang bukan ikut darat ya. Mereka menyusur sungai. Sungai Perak tu, mereka turun ke bawah, dia menyusur di sepanjang sungai tu dan sampailah mereka ke Bagan Datuk. Ha, jadi bukalah tanah di Bagan Datuk, di sana mereka menanam, masa tu banjir, boleh tanam padi dan juga menanam kelapa. Dan orang kelompok ini jugalah yang berhijrah ke Sungai Manik. Lepas itu dia pergi Sabak Bernam di negeri Selangor, dia pergi ke Sungai Besar, dia pergilah ke Pasir Panjang dan akhirnya mereka sampai ke Tanjung Karang. Jadi kalau kita sorot salasilah orang yang ada di Tanjung Karang, di Selangor, di Pasir Panjang, di Sungai Besar, mereka ada hubung kaitnya dengan mereka yang berada di Bagan Datuk tu. Di Bagan Datuk. Ha, jadi itu dari segi penghijrahan dia. Yang membuka tanah di Bagan Datuk ni, saya agak berbanggalah bahawa Saman bin Ibrahim ni asalnya daripada Banjar. Ya, ayahnya Ibrahim dan dia ni Saman. Saman ni ada tujuh adik-beradik dan mereka ni berhijrah, dua ke Bagan Datuk, iaitu Saman dan Ujal atau Said, dan seorang pergi ke Sumatera, iaitu Mahmud, dan dua pergi ke Johor, tiga Johor, ya, Mokni, ya, lepas tu ada Halimah dan jadi tujuh ini, dua di Bagan Datuk. Jadi Saman ni memainkan peranan penting di Bagan Datuk kerana dia membuka tanah. Selain daripada itu, dia bisa mengukur tanah itu dan pejabat daerah di Hilir Perak ni, maknanya pihak pemerintah melantik dia sebagai penghulu. Jadi orang-orang Jawa, ya, daripada Indonesia ni datang ke Bagan Datuk pada peringkat awal ialah kerana British buka estet. Jadi apabila buka estet, siapa nak gali parit? Gali parit. Jadi yang bisa menggali parit ni ialah orang Jawa. Samsul Bahrin dalam Indonesian in Malaysia, Indonesian in Malaysia, dia mengatakan the Javanese are good at digging drain. Dan dia kata the Banjarese are good at cutting down trees. Ha, itu kehebatan orang Banjar ya. Dia menggunakan beliung, dia menebang pokok. Itu memang termaktub ya di dalam, apa ni sini. Gazette lah. Gazette. Dan Saman ni, saya maaflah, bukunya mungkin sudah tiada. Semua senarai orang Jawa yang membuka tanah di Bagan Datuk ini ditulis, dicatat dalam itu. Dan kebanyakan orang Jawa dapat tanah dengan ehsan Saman Ibrahim ni. Oh. Ha, dengan ehsan dia. Kalau kita bagi Wan Datuk, sebab ini saya, kajian saya, saya dapat seorang tua yang umurnya 90 tahun, Haji Dolah tu, masa dia umur 12 tahun, diceritakan bahawa Saman nilah yang membawa orang Jawa ke sini. Itu balik kepada penokohan, balik pada pendidikan. Saman juga main peranan di Bagan Datuk ni. Saman ini dia temu duga, apa ni, orang-orang yang nak datang ke rumah dia, dia ada sebuah meja khas. Meja tu letakkannya pen, letakkannya beliung, letakkannya kapak, parang semua sekali. Dan akhirnya, ini sejarah dia, seorang bernama Saleh. Saleh ni ambil pen. Jadi apabila dia ambil pen, dia menjadi guru. Mengajarlah dia di bawah rumah Saman ni. Ya. Jadi oleh sebab kehebatan Saman ni dengan masyarakat di sini, pada ketika itu seorang yang ulama yang terkenal, dia datang daripada Martapura. Namanya Haji Arsyad. Dia datang ke Tanah Melayu, ya. Lepas itu, oleh sebab Saman ni begitu sayang dengan Haji Arsyad ni, iaitu anak kepada Haji Saleh, dan ini ialah jurai Pangeran Antasari, ya. Dia ni Haji Arsyad ni ialah ayah kepada Datuk Haji Hasan Adli, iaitu timbalan Presiden PAS, yang pernah jadi menteri di Indonesia ni. Jadi dikawinkan dengan anak Saman, Halijah. Tapi tidak ada zuriat, meninggal di Mekah. Jadi lepas itu, Saman ni dengan Ujal ni adik-beradik. Jadi diambil pula anak Ujal, dikawinkan dengan Arsyad ni, Ya, Arsyad. Dapatlah Hasan Adli tu yang jadi pemimpin PAS tu. Jadi itulah keadaan dia. Jadi Hasan Adli ni, maaf, Haji Arsyad ni, dia memainkan peranan penting dalam mewujudkan sekolah agama di Matang Kunda, yang lepas itu di Batu Puluh, iaitu Madrasah Ulum, dan di Bunga Serai, iaitu Madrasah Akhlak, ya. Akhlak. Ha, inilah dia tokoh, seorang tokoh yang memainkan peranan mengembangkan syiar Islam di daerah-daerah. Jadi dia orang Banjar. Jadi begitu juga di Malaysia ni, untuk pengetahuan, orang Banjar ini memang hebat. Ya, sebab mufti pertama di Kedah, Syekh Hussein, itu juga orang Banjar di Mekah. Lepas tu di bidang yang lain, politik memang kita sedia maklum, ya, bapak tadi pun sudah tahu, iaitu Menteri Pengajian Tinggi Khalid Nordin tu ialah orang Banjar. VC mantan Universiti UM pun orang Banjar, Nordin Kardi. Ya, Ketua Polis Negara Musa Hassan juga orang Banjar, dan bapa dia ialah seorang qari dan juga menjadi pengadil, apa ni, tilawah peringkat antarabangsa. Dan mufti di Perak pun juga orang Banjar. Jadi mufti Selangor saya kurang pasti, mungkin orang Banjar juga. Jadi nampaknya begitulah keadaan dia. Dan sekarang ni saya rasa di mana-mana saja, di universitas ke ataupun di swasta ke mana saja, anak Banjar memainkan peranan penting. Tapi sekarang ni dia sudah diasimilasikan sebab banyak yang sudah tidak lagi tulen Banjar. Ha, tapi saya memang Banjar tulen. Anak saya sudah, isterinya orang Mandailing, cucu saya orang Jawa, dan maknanya cucu, apa ni, menantu saya orang Jawa. Jadi anak saya, cucu saya Nusantara. Itulah sikit saya rasa dapat saya gambarkan, maknanya keadaan di apa ni, di negara inilah. Ya, jadi saya berterima kasihlah kepada pihak, apa ni, TV Banjar. Dan saya sudah berkunjung ke Banjarmasin selama tiga kali, ya. 2003, 2009, yang terakhir ini ialah 2012, ya, 13 bulan hingga 16. Dan sempat saya berkunjung ke istana, iaitu di Sultan Adam di Martapura, dan juga saya berkunjung ke Palampayan, yaitu tempat makam Syekh Sa'la Banjari, dan kami diberi peluang untuk kunci almari dibuka dan diletakkan serban dan kupiah Syekh Sa'la Banjari. Itulah. Jadi itu sajalah dapat yang saya ceritakan, keadaan di Malaysia dan hubungan saya dengan keluarga di sana. Saya dah ada dia punya salasilah saya yang ada di Banjarmasin dan ada di Malaysia. Insya-Allah kita akan eratkan lagi hubungan ini dan kita akan bertemu lagi lah di masa-masa yang akan datang. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa Banjar TV, itu tadi perbincangan kita dengan Al-Mukarram Ustadz Haji Muhammad Amin. Kemudian kita juga sudah mendengarkan kisah migrasi atau madamnya urang Banjar dan bagaimana peran tetuha kita urang Banjar bahari membuka sawah ladang. Kalau di sini ngaran sawah ladang tuh bandang, Pak Haji lah. Bandang. Bandang, nggih. Kalau dahulu urang kita itu ada tadangar kisah bila handak batulak haji bajual bandang. Ya. Kalau wayahini kira-kira hasilnya haja kalau nang dibawa batulak haji nih. Hasilnya aja. Berapa kali di sini kawa bahuma setahun? Dua kali setahun. Dua kali setahun karena ada irigasi nang bagus tadi dan sistem pertanian nang bagus tadi. Kita akan bicara lebih jauh tentang silsilah orang tuha bahari nang madam, karena ada wayahnya kita baelang ke rumah Pak Haji Muhammad Isa setelah ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian laporan Batiti Bubuhan Kulaan Banjar di Malaysia. Produksi bersama IKA Unlam dan Banjar TV. Sampai jumpa di episode berikutnya.